Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kami di tim Abal-Abal 135cc guys. Video kali ini kita mau reading santai malam-malam yang sepi ini. Kita mau lihat spek si Bima yang sekarang guys, yang semakin menggila, bibir merah menggoda dan semakin menggila guys. Kita coba spek si Bima yang sekarang. Kita speeding kuriling kota. Oke. Buat kalian yang nanyain kenapa sih nggak ngupload lagi, kenapa nggak ada video baru, ya dikarenakan ya ke-1 cuaca, kedua sibuk kerja, kita berdua masih kerja, nggak ada waktu buat reading bareng lagi. Sekarang masih ada waktu, cuaca mendukung, walaupun keuangan ya bersyukur aja lah. Pokoknya mah kita gaskeun aja guys. Jangan lupa bersyukur hari ini. Kita speeding bareng. Suaranya gila, siripnya gila. Anjir, motornya anjir. Semakin menggila bener-bener si Rifki. Wih, suaranya ngeri. Ntar ya, kita lihat aja speedingnya bareng Pangeran lagi. Soalnya kan baru speeding lagi. Anjir, ini motor jadi bisa dorong banget guys, bisa ngangkat, gila bener-bener si Bima anjir. Emang gila. Jadi susah disiap guys sama saya anjir. Dia kan spek si Bima ya masih orisinil ya, masih ya biasalah. Gimana ya, masih setelan pelajar. Kalau sekarang kurang ajar anjir. Goblok. Terobos lampu merah anjing. Sarap. Suaranya anjay. Telepon, kebuang banget itu motor. Maaf guys lah, bahasana campurnya. Rifki lagi mencari abang jago di malam hari. Keliling kota yang sepi dikarenakan ya kondisinya anjay, lepas tangan langsung hejo, dan bisaan baturin. Rasa web, reading santai tapi lamun kosong mah ya guys. Wayahna rating mah lamun kosong kayaknya ngagas gitu guys. Jadi maklum lah, bukan masalah arogan. Kalau arogan di jalan umum, maksudnya di jalan yang rame, mau di gerogang mau gegeberan, gebot bayar tong diomongin parah anjir, gila. Sletingnya dol cina guys. Jadi kita baru reading santai lagi ya Ki. Main malam iseng-iseng. Main malam iseng-iseng katanya guys.
iseng-iseng dengan mencoba spek baru si Bima guys, baru gila anjir, standing dulu anjir motornya. Oh iya ninja jebrok di sana. Jalannya logak bahaya. Jangan dulu. Ada ninja guys. Mantap, flyover baru. Suaranya. Nah, pakai lampu ya. Pakai lampu klap-klip biar ada penerangan lah sedikit. Ampurain lampu liar. Guys. Tapi lamun sana poe kieu nya cang saya juga GoPro. Heeh. Pelek ngakealnya pas ino kita start. Kita speeding. Panjang deh kali itu teh. Buat kalian yang bucin tapi miskin, yang penting kaki. Janjo, ayo tinggal janjo. Janjo anjir emang. Cocok banget buat kalian yang punya beban pikiran, hati nggak enak, buat speeding di jalan emang enak. Gila, anjir, motor anjir.
beda ganti jok gitu beda tanahnya deh. Siapa orangnya ya lampu paeh deh liur. Paling nggak ganggu. Motor Miniente ya mau diganti ntar koplingnya sama jokinya si Bima si Riki. Jadi besok kita nguploadnya ya kalau sempet kita ngupload kopling. Jancu anjir motor orang can siap. Gila eta motor. Jadi guys, buat yang kalian mau nanya-nanya ya, spek si Bima yang sekarang masih sama yang dulu. Boring masih sama yang dulu, cuman ya ada sedikit poles-poles dikit lah sama dia sendiri. Jadi buat nanyain ya. Allahu Akbar. Tuan deh. Mumpung halodo cuaca mendukung, kita gas lah. Gila anjir, motor eta bener-bener aja. Saya menerkeun Allah. Kurilingan aja mah gila anjir, tapi dia edan. Ayeuna urangan kayak mana udang kita senang ngejar saya anjir. Mobil anjir. Kita lihat apakah si Bima bisa mengejar saya. Anjay, sombong hilat. Ngeri anjir memang. Cocok buat kalian yang para sad boy.
yang melepaskan lalu ikhlaskan, anjay, cocok di dia mah. Punya pikiran tentang perasaan ungkapkan di jalan. Tapi omat jalana ulah arogan. Gila. Ayo. Gila. Lanjut. Kenapa, Cok?